Vivamur. Welcome to Latinum. This episode contains poetry read in Latin and recorded by students from Swarthmore College, Pennsylvania, United States of America, in 2006. Cui dono lepidum novum libellum, arido moro pumice expolitum, Corneli, tibi namque tu solebas mea sese aliquid putare nugas, iam tum causus es unus Italorum omnaevum tribus explicare chartis, doctis Iuppiter et laboriosis. Quare habet tibi quidquid hoc libelli, qualecumque quod, o patrona virgo, plus uno maneat perenne saeclo?